And yes, so but the Nigeria Police Force don arrest one of the suspected killers of a 100 level student of the University of Benin, Uwela Omosuwa. The Deputy Commissioner of Police Operations, Ayoola Ajala, he opened this matter on Monday when he been dey receive protesters for the police command. He still assured the protesters say the investigation e don already start and arrest sef e don shele in connection with the murder. And some Uniben students and members of the public dem storm headquarters of the State Police Command inside Benin to take demand for justice for Uwela. And to follow us discuss this matter via Skype, na Bumi George, and wey be teen coach inside Lagos. Bumi George, we dey hail you this morning. Good morning. Good morning, everybody. Bumi George, thank you say you join us on top of Pidgin News to take discuss matter wey concern rape and wey dey shele inside we society nowadays. And how you feel about this recent rape matter and the arrest wey police don already make? This recent matter thing pain me when I dey read am for news, because the girl was murdered in a church. Na from church they rape am and they even kill am on top. So it's not funny at all. Okay, so you think say people like the First Lady Aisha Buhari fit push for strong legislate aside all this media push talk talk wey dey happen? Like the First Lady, she suppose fit stand, do something, and wey go bring a lasting solution to this matter once and for all? Yes, yes. I think say the First Lady fit do a lot of things as regard this rape issue. And any law wey dem wan pass, the law must dey very strong, so that if anybody wan fit rape anybody for this country, e go think about the law. I even dey think say maybe the person can even be locked for life, or even make the person even die, make they put am for death sentence, because rape issue is not, it goes beyond physical. It goes beyond physical. Like, it gets to do with the person emotion now, the person feeling. Some of rape survivors, sometimes they feel like killing them. They feel like kill, make they kill themselves, make they die, because they feel worthless. Okay, now we know say na very bad thing. So I will appeal the First Lady this thing. Okay, now to put final full stop to all this rape matter, wetin you feel say suppose be the authentic solution wey go end this matter once and for all, so that when e be say somebody wan do that kind of badness, when dem think of wetin go happen to them later later, dem no go even dey try am. So wetin you think say be the punishment? Wetin you fit suggest say dem suppose do these people when dem commit this kind of badness? Okay, as I talked earlier, I think life imprisonment should be the best, or maybe death sentence. Because if I know say I go die if I do this, if I rape a girl, I rape any woman, or I rape anybody around me, I know say I go die. I no go wan do am. Or I know say I go stay for like 50 years imprisonment. I no go wan do am. Okay. Because this goes, it goes victim physically. It also has to do with the feelings of this person. It has to do with, it's deep. It has to do with the feelings of the person. So if the person sit down and think, say, if I rape this person now, I go die, or I go go prison for like 50 years. The person no go even think am sef, because I feel everybody, you like yourself, no go wan die, and no go wan go prison. So much effort is expected from the government, the government especially. Okay. Thank you so much, Bumi George, for this information wey you don come give us. So, and we know say you still dey educate all the teens dem because you dey stand for them. And we know say this matter wey you don stand for now, e go go a long way to educate teenagers how to live their life and to get confidence on top this matter. And thank you, and make you get better day. Thank you so much. Thank you for having me. Thank you so much.